вазиськи но, киям уськытӥз ӵуж куарзэ. Быгы центрысь артистъёслэн Быгы починка гуртысь одӥгез урам нунал куспын концерт сётон витетӥ интызы луиз ини. Ми дорамы тӥледыз куное ӧтьыны ум быгатӥське бере, ми ведь асьмеос быгатӥськом лыктыны, соин ик дорады ми куное лыктыса, ӟечкыласьком. Быгы гуртын улон котьку но клубзы котырын пӧзе вал бере, улӥсьёс, валамон, мӧзмемын. Осто, ма веранэз, уг но валаськы ни, нуналзэ но кута, шайтан висён кутскиз. Всё, дугдӥм ветлэмысь, репетициез но дугдытӥзы, вань концертъёсты но, вань висёнэз но ортчим ини, кошкемыт висим. Тури уллёе итӥськи мон, кинлэсь куром ай бурдзэ. Покчи гужемлы вазиськи но. Саклык ваньмызлы, огазе люкаськыны быгатэмтэослы но. Вера Алексеевна Кабачева — ужысь ветеран. Война кутскыку солы 12 арес тырмиз. Шудон интые нылашлэн киосаз тӥр, бычкы вал. Со огъёзъёсыныз ӵош война аръёсы тэль кораз. Сомында ик ар ортчиз ни, но со секыт аръёсты тодаз вайыку синкылиоссэ кутэмез уг луы. Пол вылын ми валиськыса кылкомы. Пересь мама, егит маме, мон. Собере пересь мама ӝӧк доры тазьы пуксем но, вуч, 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 бӧрдэ, ну, мумиз нюнюлэн. Война пе кутскем. Пичи концертъёс Быгы муниципал кылдытэтэ пырись вань гуртъёсысь урамъёсын ортчизы. Артистъёсты котькытын ӝегатыны выризы, кӧттырмон кырӟан кылзытэк ӧз лэзе. Соос мӧзмемынэсь, мӧзмемынэсь концертъёслэсь, мӧзмемынэсь репетициослэсь, вообще мӧзмемынэсь. Кызьы ке 1-тӥ апрельысен пытсаськиз, кутскиз, ограничениос кутскизы, шуомы. Вот со дырысен концертъёс ӧй вал ни. Ку выльысь огазе клуб юртазы люкаськозы, тодмо ӧвӧл. Та вакытлы кутэм пуктэтъя трос калыкез люкась ужрадъёс 31-тӥ толсурозь лэземын ӧвӧл. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс».